Bismillah, bismillah. Ini alit kieu. Bismillah, bismillah. Ini alit-alit tinggi. Nyangkeun. Bismillah, bismillah. Kecil banget. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Gainnya dibuka. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Ya, bismillah, bismillah. Okay. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah,
Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithanir rajim. Innahu naon deui eta? Naon bapak iklan Mike Douglas sokan bawa kayak mana deh Maya gimana gimana tanya kali sih kan kumaha sih Atas ke? Aduh, balikan deh ya. Ada keruginya, kerugi. Bismillah, Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithanir rajiim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabi'al syami wa
tadi atas di set ku abdi di lobah-lobah ya. Jadi we naik turun pas we nurut ku ma abdi nya. Dina kumahakeun para bot saayana nya atos we. Kumahakeun deui. Bismillah. Sok ayana kieu sok nurut we ka abdi ya. Gainna buka gain. Bismillah, gain buntan, gain we heula, ulah kanyabab middle low high ulah. Gain we gain. Bismillah, dacan, gainna buka. Bismillah, terus we gain. Bismillah. Ayeuna cobi kasih middle sakedik. Bismillah pamihan low. Bismillah sakedik low na kirangan di. Bismillah ayeuna pasihan efek sakedik. Bismillah sakedik kirangan di benten karakter efeknya ya. Bismillah Bismillah ya tasalahnya omat ulah diopreknya tong di robih deui tos we kieu lah tadi teh meureun di tengah-tengah teh ditaekeun malik feedback langsung ditutup dah soal. Panik lah, masa enggak? Terkena tadi solawatan di kermangprang lur. Eta teh rasa teh mirip ditinggal pas lagi sayang-sayangnya. Itu sangit banget kesan. Ini Nusaroleh, santuy ya, santuy. Mau duduk, mau berdiri? Anak-anak soleh silahkan bebas ya, atur-atur. Lu lompatan dina kentengnya mama. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bini'matil imani wal islami wal ihsan. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah lana hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna bima yanfa'una amma ba'du. Kameramen geus genah wudhu ruas ningali lu balik jadi nantung. Akhirnya kamera kudu dibenerkeun. Yang tercinta dan dibanggakan, yang terhormat As-Sayyid Maulana Al-Habib Ahmad bin Husain bin Yahya hafizahullahu tabaraka wa ta'ala bituli hayatihi amin. Yang tercinta, yang terhormat, yang dibanggakan As-Sayyid Maulana Al-Habib Abdurrahman bin Husain bin Yahya hafizahullahu tabaraka wa ta'ala bituli hayatihi. Allahumma amin. Para alim ulama, para tokoh, para ustadz, para kiai, para ajengan, segenap keluarga besar pengurus Dewan Kemakmuran Masjid Al-Yahya di Purnawarman Purwakarta ini. Dan terima kasih kepada Pak Ustadz Eep yang sudah menyambut baik kehadiran saya malam hari ini di sini. Mudah-mudahan ini semua yang hadir barokah. Yang amin naik haji. Yang amin umroh berkali-kali. Yang amin jembar rezeki. Yang amin yang jomblo kalau dia lelaki gaduh kenging istri. Yang amin yang jomblo kalau dia awewe kenging salaki. Randa-randa nu hayang deui. Aya randa aya. Mari kita selamatkan. Hidup randa. Hidup randa.
udah hirup keneh. Mun randana geus maot almarhumah, lamun duda maot almarhum, mun banci kaleng maot aluminium. Ieu nu amin, anu amin, anu amin, nu tarik aminna, nu bedas aminna, nu panjang aminna, sing lunas hutangna. Allahu Akbar. Berarti anu tarik amin gede tanaga. Nah, sok rumasaan euy. Jadi we kanyahoan eta tiung can lunas. Hari abdi mah teu masalah ibu-ibu tarik amin dina lunas hutang, teu masalah da kahartos da usum. Anu abdi luas mah budak leutik amin tarik. Da hari si lain boga hutang naon dah. Bocil FF. Halo. Mau barokah mau? Asli. Orang datang ke sini itu ada yang niatnya barokah, ada yang barokah, ada yang barakeh. Siapa yang datang ngaji maulid dapat barokah, dia yang karena Allah dan Rasulnya. Amin atuh. Siapa yang barokah? Yang barokah mana yangan parasmanan. Siapa yang barakeh? Yang barakeh mah yang neangan jodoh. Tapi tar dulu guys, boleh enggak cari parasmanan dina muludan? Boleh, halal, berkah malah. Setiap bulir nasi di acara maulid eta mah tos dibarokahan ku sholawat. Amin. Boleh enggak cari jodoh di pengajian? Malah bagus. Karena isi dan wadah itu saling mempengaruhi, coy. Wadah itu mempengaruhi isi, coy. Cai herang dari sumur masuk termos, cai termos, coy. Cai herang dari sumur masuk teko, cai teko, coy. Cai herang dari sumur masuk galon, cai galon, cai. Ampun. Wadah itu mempengaruhi isi, isinya pun sebutannya berubah. Justru bagus dapat jodoh di majelis. Kenapa? Kalau dapat cewek di diskotik namanya cewek diskotik. Kalau dapat cewek di jalan namanya cewek jalanan. Tapi kalau dapat cewek di majelis namanya cewek pengajian. Iya. Tepuk tangan buat kita dari surga. Masya Allah. Cuman gini kepada panitia, Pak Ustadz F, ini apa namanya, sebuah masukan saja, saran buat nanti kalau tabligh akbar. Ini cuma masukan aja ya, masukan. Buat nanti kalau tabligh akbar, jamaah itu pangharepna parawan. Ini ditaruhkan sing jauh. Geus teu nafsu jeung ini mah. Turun gedang itu bukan buat ini yang penuh semangat. Walaupun si Nini sudah peot, lempangnya geus teu pati ajak, tapi cek abdi si Nini jauh lebih cantik daripada artis ibu kota yang suka pamer aurat dan membuat deg-degan syahwat pemuda Indonesia, saudara-saudara. Hidup nenek-nenek, hidup nenek-nenek. Walaupun si Nini lempangnya geus kagusur, lempang nawe geus kagusur eta si Nini. Lamun manggih dikotok lain dilengkahan atret mundur deui. Ngageser seutik maju deui. Aya dikotok deui ngageser seutik maju mundur deui, maju mundur. Berarti Anda sepakat dengan saya, sini jauh lebih cantik daripada mereka yang suka pamer-pamer bujur di TikTok, saudara-saudara. Handap. Betul. Hidup nenek-nenek. Oh, bubungah di ayeuna dak. Soalnya nini mah mau asup surga. Nini mah mau asup surga, mata bubungah di ayeuna. Bubungah di ayeuna. Karunya dari nini mah mau asup surga. Berarti teu kaharti ku logika ge mana nenek asup surga, teu kaharti. Teu kahartina belah mana punten, surga itu darun ni'am. Tempat segala nikmat, segala raos. So aya teu pragawati modeling anu memperagakan busana ku ini mau aya. Da geus teu geunah katingalina oge.
maka lamun di surga ya pemandangan anu caregsek teu ngeunaheun teu kaharti. Maka teu kaharti aya nini asup surga teu kaharti. Mata ku sabab sini nih mau asup surga urang gubungah di ayeuna. Sini nih bingung kita ceramah kumaha. Asa karek ngadenge keterangan teh manya teu kahartos bieu diterangkeun. Maksud abdi kieu nini urang Purwakarta lamun solehah menang ridho Allah manehna bakal dingorakeun deui ku Allah enggeus ngora diasupkeun ka surga. Tepuk tangan buat nini mantap. Matak nini sing solehah nini teu kudu make foundation, teu kudu make bedak, teu kudu make shading, teu kudu make shadow, teu kudu make maskara, teu kudu make blush on, teu kudu make lip balm, teu kudu make lip gloss, teu kudu make lipstick, teu kudu make bulu mata anti badai, teu kudu make eyeliner, teu kudu make eyebrow. Teuing da awal masa lagi pas anggeun dina beungeut teh. Eta di anu keneh can di baju nu bener acan di anu keneh nguyak ngurus banget 2 jam setengah. Aya nu kitu di dia aya. Beres sedangkan da teu namahan geulis anger sadek. Aya nu kitu di dia aya. Tong leuwih teuing dangdat ieu lamun tong leuwih teuing dangdan teh ieu awewe nyieun cai doa barokah sholawat cuci muka pakai air barokah sholawat. Ieu nu hideung geus dibalur mararaina ku cai barokah sholawat anger we hideung. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa alihi. Dugi ke mana tadi teh? Oh ini. Baraya, oh saya tadi nanya barokah. Betul ya? Barokah itu ziyadatul khair wal manfaah. Bertambahnya kebaikan, bertambahnya kemanfaatan. Ketahuilah bahwasanya barokah itu nyetrum. Ketahuilah bahwasanya barokah itu nyetrum. Isian bahaya. Soalnya gue lagi jelek bangunnya. Iya. Gitu. Udah, kayak baki itu baki. Bang kayak baki cepengannya selilana di dia. Tepuk tangan buat panitia yang selalu sigap. Nah, udah gitu aja. Udah di situ aja. Nanti kalau saya minum nanti saya minta. Nih takut blok. Bahasa naon eta? Oke. Biasa seriklan asa dina TV. Lanjut. Ini seserian wae awewe di Purnawarman ampun. Saya serius ngaji. Ketahuilah bahwasanya barokah itu nyetrum, coy. Nyetrum. Sekarang begini. Anak buah Ustaz DM. Hamba Allah, lihat sini. Hamba Allah yang diberi julukan Manba'ur Rahmat hanya satu. Lihat sini. Hamba Allah yang diberi julukan Manba'ur Rahmat artinya pusat sumber rahmat itu hanya satu. Siapa? Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memiliki julukan Manba'ul Barakat. Itu hanya satu sumbernya keberkahan. Hamba Allah yang dapat gelar ini Manba'ul Barakat hanya satu, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya satu hamba Allah, satu-satunya yang mendapatkan gelar Manba'us Syafaat, sumber pusat syafaat hanya satu-satunya, yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya, kita pengen dapat barokah, pengen dapat rahmat, pengen dapat syafaat, yang gak usah bingung nyari, ya udah cari saja pada Kangjeng Nabi Muhammad
Sallallahu Alaihi Wasallam. Masalahnya kita nggak ketemu. Upin, Jarjit, Fizik, gaduyon wae. So pada dicalikan mangga. Dan ditilapan sakuan bawa ke imah dengan Allah. Oh kan? Nah, sip, mantap. Halo. Masalahnya kita nggak ketemu Nabi. Jarak dari baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita hari ini adalah 15 abad, coy. Pada 15? Kira-kira itu 15 abad itu jauh. Jaraknya secara durasi jauh. Terus kita pengen dapat barokah, pengen dapat rahmat, bagaimana caranya? Sambungkan kepada mereka yang lebih dahulu menyambungkan dirinya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan alhamdulillah Allah kasih jawaban. Jangan nyengigir ka dia ninggal. Nah kan itu ninggal, kalau ngajina ke dia balik ke dia. Berarti ngahaja ada ngobrol ente ka dia ninggal. Malik na ka dia, ulah malik ka langit ka dia. Terus tong gandeng deui nya, pami gandeng ke di karungannya. Ka diparabkeun ka buaya. Terang buaya teh. Buaya teh anu sok nongkrong gigir jalan lamun ngalewat awewe sok ngomong cewek godain kita dong eta. Baraya. Halo. Allah kasih jawabannya buat kita, alhamdulillah. Yaitu ada pewaris-pewarisnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pewaris Rasul itu ada dua. Halo. Tinggal ke dia. Pewaris Rasulullah itu ada dua. Ada yang mewarisi darahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian kita menyebut mereka min jumlatil habaib. Ada yang dari binyah. Iya. Kaget ya? Alhamdulillah di kampung ini ada Habib Ahmad, ada Habib Abdurrahman bin Hussein bin Yahya. Ini salah satu contoh. Di Indonesia seperti yang masyhur Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf. Di Indonesia yang masyhur contoh Maulana Abah Habib Lutfi bin Yahya, contoh. Indonesia dapat pewaris Nabi yang mewarisi darah. Kalau itu tidak bisa diusahakan. Misalnya gini, kamu cita-cita nanti sudah besar mau jadi apa? Saya mau jadi Habib. Bisa gitu lur eta mah. Bisa eta mah. Itu mah tidak bisa diikhtiari. Kamu jadi anak bapakmu, bersyukurlah. Kamu jadi anak ibumu, bersyukurlah. Betul. Nggak bisa kemudian mendadak. Halo, bismillah. Halo, cek 1 2 3. Halo, cek 1 2 3. Hah? Pulang? Iya. Bismillah. Halo. Kira-kira solusinya apa nih biar nggak gini wae? So, tolong dibantu dipikirkan. Jamaah. Woi. Udah berhenti. Kata budak sah, woi. Kalau jadi Habib tidak bisa diikhtiari, eta mah atau saya tarimakeun. Kok saya bukan Habib? Nyakeun bae we. Cek teh ari abi lain syarifah, keun bae we. Saya bukan Habib, keun bae. Saya bukan syarifah, keun bae. Bu, yang penting saya adalah anak saya adalah anak ibu saya. Itu yang paling penting. Syukuri kau menjadi umat Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Atau segitu. Jangan lagi mengatakan dan akhirnya baru. Ada. Kumaha solusinya kumaha?
Pada yang ngeni anu kabel. Anu kabel we. Mau ke mana? Enggak, kabel we. Kabel. Lain cobain we. Coba lagi lebih itu. Ya, sudah. Kita ganti mic aja ya. Oke. Oke jamaah, sholatullah salamullah. Di ahli ibadah so, kabelnya begitu kita foto sahabat aku ya. Hah? Ya. Tampak muda ya. Ini foto tahun 2000. Hah? Wah, 2000. Lain. Ini foto tahun 2011. Ini 2011, sekarang 2021. Ini sambil ngobrol aja, sambil nunggu di setting, sambil nunggu setting suatu solusi. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Oke, Bismillah. Cek, Bismillah. Boleh dikasih efek lagi, tapi tolong seperti efeknya, dikit-dikit. Bismillah. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Oke, lanjut. Sallu ala Nabi Muhammad. Saya sendiri nggak tahu saya ceramah sampai mana tadi. Ah? Nuhun teteh, makasih, I love you. Ada lagi pewaris Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari jalur ilmu. Nah, kalau itu bisa diusahakan. Mau bapaknya siapapun, mau ibunya siapapun. Oh, saya anak petani, bisa jadi ulama. Oh, saya anak polisi, bisa jadi ulama. Oh, saya anak tentara, bisa jadi ulama. Karena siapapun yang berhasil menjadi ulama, maka dia masuk ke dalam golongan para pewaris Rasulullah Sallallahu Alaihi wa ashabihi wasallam. Nabi sendiri yang mengatakan, taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballahi wa itrati. Dua hal yang kutinggalkan untuk umatku, ikuti dua hal ini, niscaya selamat. Yang pertama, kitab Allah, ilmu Allah yang termaktub. Yang kedua, wa itrati, dan keturunanku. Ini jelas bahwa kita bisa tersambung kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam lewat keberadaan para habaib dan para ulama. Alhamdulillah. Dari ulama, dari habaib kita dapat apa? Sedikit demi sedikit kita diperkenalkan kepada siapa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhlaknya yang agung, orangnya yang mulia, yang selalu membuat siapapun jatuh cinta kepadanya. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang membuat langit dan bumi menjadi tempat indah, yang membuat langit dan bumi bercahaya
dan malam ini kita memperingatinya tidak lain karena berharap kita kebagian syafaat yang spesial dari Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya samat ku urang ya Rasulullah, diajarkan sama Nabi. Ada yang bilang, sebentar, ada yang bilang Rasulullah itu manusia, kalau mau doa mintanya sama Allah saja. Ya Allah, ya Allah, kenapa minta sama Rasulullah? Rasulullah itu manusia, minta sama Rasulullah musyrik. Ada loh yang bilang begitu. Ada nggak? Ada, serius. Nggak boleh itu musyrik minta sama Rasulullah, itu kan manusia. Yang ngajarin Rasulullah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau kau punya kararapat, nah itu bahasa Indonesia, kararapat, sedang terdesak sebuah permasalahan, baca ya Rasulullah khul biyadi qolat hilati adrikni. Eta bahasa lagi ya Rasulullah. Khitabnya kepada Rasul. Bolehkah kita minta kepada manusia? Lah selama waktu kita kecil minta jajan kepada emak, salahnya di mana? Waktu kecil kita minta jajan sama bapak, salahnya di mana? Sebagai anak minta dibeliin sepatu sama orang tua, salahnya di mana? Rakyat misalnya mengajukan kepada bupati agar tolong disediakan fasilitas A, B, C, D. Bupati manusia, rakyat manusia, boleh nggak? Boleh. Betul, betul, betul. Ari nyieun proposal diasongkeun ke bupati menang, ari minta ke Rasulullah teu meunang, kela pikirna ku carana mundur. Ini fakta ini. Ini fakta. Teuing di Purwakarta, di Lutul mah di Bandung. Mereka yang sibuk mengatakan minta kepada Rasulullah adalah batil. Mereka yang sibuk mengatakan minta kepada Rasulullah itu adalah perbuatan musyrik. Mereka yang sama yang sibuk bikin proposal diajukan ke provinsi, ke wali kota, ke kabupaten. Ari maneh cing teh minta duit ke bupati teu masalah, ari minta ke Rasulullah masalah. Ari maneh mikirna kunaon? Iya. Itu macam-macam kelapar ya. Dan sebenarnya kita tidak minta kepada Rasulullah, kita tetap minta kepada Allah. Rasulullah itu hanya perantara. Betul, betul, betul. Betul, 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 betul. Makanya dikatakan anta babullahi mu'tamadi, engkau adalah pintuku menuju Allah. Dan sanes junjunan anggar nyuhunkeun maka Allah ngan urang teu tiasa dugi ka Allah lamun teu ngalangkungan junjunan heula. Kartos henteu? Jelas saur junjunan du'auka mauqufun bainas sama'i wal ard. Doamu tersangkut antara langit dan bumi. Engkau baca doa, doamu hiber, bayangkan begitu. Doamu itu hiber. Doamu sudah tidak di bumi tapi tidak sampai ke langit, dia aya di tengah-tengah, teu naik deui teu turun deui. Nah, padahal kau berdoa siang malam sampai menangis darah paribasa, tapi doamu tidak pernah sampai kepada Allah. Kenapa? Misalnya saya WA sama Pak Lurah, misalnya cek abdi assalamualaikum Pak Lurah, damang hayu Pak Lurah, kita ketemuan di Sindang Kasih. Pak Lurah urang janjian meneh na Masjid Al Yahya, urang museup heula Pak Lurah, cek abdi teh. Saya kirim teks yang sudah saya ketik ke nomor telepon yang sudah saya simpan di phone book atas nama Lurah Sindang Kasih. Ari pek nepi ka 2 poe teu dijawab-jawab ku Pak Lurah. Lalu saya kesel sama Pak Lurah. Kumaha Lurah teh sombong amat di WA ku saya teu ngajawab. Ternyata setelah dikelidihi sekelidi, nah kumaha kayak tawa lah malah gancang lah setelah dikesilip setelah diselidiki ternyata yang bersalah dalam kasus ini adalah bukan Pak Lurah, yang salah adalah saya.
Tahu nggak salahnya apa? Daya kuotaan. Bukan salah lurah tidak jawab WA saya, salah saya kenapa tidak punya kuota. Betul. Kita minta, kita doa sama Allah, mana ijabahnya? Kok nggak ada? Katanya ud'uni astajib lakum, mintalah kepadaku niscaya ku ijabah. Mana bungkeluk ijabahnya? Kok nggak kelihatan? Masa Allah bohong? Allah tidak bohong, Allah tidak jalin janji. Tapi ternyata setelah diselidiki, ternyata yang bersadalah, aduh sedilika naon atuh naon tak eta bukan mau kuece wakilan lah. Yang bersalah adalah kita sendiri. Nah, ini faktor lapar cewek naon ge. Tuh gembur. Nah, lapar ya. Yang salah adalah kita nggak punya kuota. Lah, kuotanya apa? Kuota dalam berdoa ketika Nabi mengatakan hatta tusalliya nabiyaka, sehingga engkau bersolawat kepada nabimu, maka solawatmu yang akan mendorong doamu sampai kepada Allah. Yang ngetik kamu, assalamualaikum Ibu Haji di Haturanan Lingih di bumi Pak RT, ibu-ibu PKK ngagunuk di Pak RT. Yang ngetik kita, yang bikin handphonenya orang Jepang, Cina misalnya. Tapi yang mengirim teks itu kepada tujuan adalah kuotanya. Masalah yang nggak punya kuota, ya sudah, tengyalahkan sasaha. Nah, kalau kamu memang ingin sampai doanya kepada Allah, milikilah kuotanya sebanyak-banyaknya. Saya garis bawahi, sebanyak-banyaknya. Tenang nggak regret kalau di handphonemu ada data 100 giga, enak tuh. Tenang kan, tenang. Buka YouTube oke. Buka Instagram oke. Bahkan budak leutik mah Free Fire FF, Mobile Legend, PUBG, Genshin Impact, sarenang main game online. Gereg punya kuota banyak. Kalau kita punya kuota banyak, tenang. Apa kuota kita? Kuota kita adalah sholawat kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengen tenang, sing banyak sholawatna, banyak sholawatna, hati tenang, karena sholawatmu yang akan mendorong doamu sampai kepada Allah. Bila doamu sudah sampai kepada Allah, berlakulah janji Allah, astajib lakum, diijabah wa Allah. Amin atau amin atau amin. Ya Rabbal. Sok turutan sadayana Ahmad. Aya nu pengiringan aya? Aya. Turutan Ahmad. Mantap. Ya Habibi. Ya Habibi. Salam. Alaika. Alaika. Ahmad. Ahmad. Hijikeun. Hijikeun. Terus ganti ngarannya. Ulah kelurahan Sindang Kasih, kelurahan Cinog lah. Ampun. Pujiku. Kan tadi teh pegat-pegat hijikeun ngarang ngabring. Ampun. Samikeun lagamna, awas nu teu maca didoakeun huntuna leuleus. Kalau semalukan kumaha rugi huntu leuleus hese ngagayang sukro acam. Komo sebelah mah. Tuh. Dia kunaon? Matakna ulang ngalamun. Ahmad ya Habibi. Tuluikeun. Aing. Ahmad ya Habibi. Singkat tuh nungunahan, ampun. Dari ngitung beas lain ini mah nungunahan. Habibi, itu nungunahan. Harus dimakan bos. Aduh, ini jamaah SDM ya Allah. Habibi salam. Lain
palurah mana? Palurah untuk pusing ngurus rakyat sih kira. Doakan palurah sing sehat saterasna. Karunya bisa stres. Lenang dia abdi ngan sapeting kurang di sapeting geus lieur kumaha palurah. 24 jam di dieu. Awas, bener. Batuluikeun maksudnya. Ahmad ya habibi. Astagfirullahaladzim. Terus datang langsung kita udah pakai intro lila salah wae pusing oh siap takut narang nadak lah Ahmad ya habibi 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 salam habibi salam alaika biasa cing ini cing salaria kamu make hadroh Ahmad ya Habib
Habibi. Ayo kemana deh? Ketemu itu Ahmad ya Habib. Salam. Luar biasa, keren kalian, keren semua, keren, mantap, bagus. Jangan seperti ini di Bandung. Ini di Bandung, di bawah sholawatan teh hese. Teu apaleun. Apalna teh jamet kudasi aman jamet sarua gini kan hararaki mochi hararaki aman sarua gini kalau beda anak keracunan ternyata sama ya kalian lihat korban dikotok ya. Halo. Apa kaitan salawat dengan maulid? Ya jelas lah, jelas banget. Imam Bukhari mengatakan, ij'alu yauma miladi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idakum. Jadikanlah hari lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai lebaran bagimu, hari rayamu. Wasallu wasallimu alaihi fihi, baca salawat salam kepadanya di sana. Tanalu syafa'ah yaumal qiyamah, dapat syafaat nanti di hari kiamat. Amin. Ya Rabbal. Serius kita butuh syafaat karena ibadah kita tidak berkualitas, coy. Ibadah kita terlalu banyak kurangnya, coy. Itulah kenapa kita diajarkan membaca Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Bacaan ini bermakna agar kita terhindar dari murka Allah, terhindar dari siksa Allah, terhindar dari azab Allah, terhindar dari keburukan manakala kita berbuat salah, manakala kita berbuat salah karena lupa. Jelas manusia ini kurangnya banyak. Sudah jelas dalam maksiatnya, dalam ibadahnya saja kita tidak berkualitas, coy. Contoh. Kalau zaman dulu orang belum sholat isya karena ngantri di sumurnya. Zaman dulu mah satu sumur 5 rumah, sumurnya di luar. Sekarang mah tiap rumah punya sumur, punya toilet, punya kamar mandi, betul? Zaman dulu kenapa belum sholat isya? Oh, sumurnya ngantri. Sekarang mah bukan. Kenapa kamu belum sholat isya, Neng? Kata suaminya. Apa jawaban istrinya? Teu acan iklan, naon maksudnya teu acan iklan, naon eta? Sing orang keur nonton Ikatan Tinja, itu masalahnya sedang khusyuk menonton sinetron Ikatan Tinja, jadi dia belum sholat isya. Jadi kenapa belum sholat isya? Belum iklan, ya anu gitu. Iya, eta si Aldebaran jeung eta saya mah datang apa ngaran eta peran tahu nama aslinya aja. Nah eta yang diperankan oleh Mandana Panonyo, saudara-saudara. Itu Ikatan Cinta mah kan iklannya teh lilanya ngampleng iklannya teh. Kalau ibu-ibu mah itu mampang mumpung pas jebrek iklan, langsung ke Jamadum, Pak. Wudu lagi Rasul teu kudu udah bisi deui. Kita hiji deui soleh. Urang tulingkeun deui. Saudara-saudara hadirin. Geus beres teh wudu, ngingking. Lain naik karena sajadah ada di jewam, dibawa diamparkan harapan TV. Ayah begitu ayah. TV
belah dia, ngiblat ke belah dia. Awak ngiblat, panon yang ngigir. Aduh, aparnya ngigir, panon makanan TV. Ay budak nyokot remote, dek minahkeun, neangan upin-ipin. Kayak tenukeun sholat jadi leungap ngadadak. Remote dicopot dan dipindahkan channel. Tadi pakai budak di gerowan bapana, dede, papa bawa es krim. Budak nelen remote, budak lompat, budak ninggalkan TV. Ini mau negur sholat. Gusti ya kamu salat ribu amat. Ayah nu gitu ayah. La haula wala quwata illa billah. Nu mana jelemanan nu mana? Jangan pusing bu ibu-ibu. Ari di bawah istighfar di majelis taklim. Tara ceurik ibu-ibu mah biasa we. Nah ieu laju ikatan cinta caririk ampunan. Tenar ki ampun. Aneh. Gusti. Pantesan budakna itu udah indungna nyontoan. Salah ruangna. So. Budak baheula mah lamun di ais lindungna teh eling umat muslimin hayu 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 Benaun, dan asar, dan maghrib di sasok kembali. Tapi hebat. Iya budak letik berarti kalau orangnya di asuna eling bagus ini bagus. Di Bandung mah pi omongan. Ngai sorok lain eling umat. Beda budak ngecerik wae. Di ais teh ramisak dudu ramisak dudu ramisak. Hayo we cerik budak teh nepi ka didudut tiung inung murah buuk lesot aut-autan kumaha ceuk inungna pasik sak dudu pasik sak dudu pasik sak. Baheula mah budak SMA teh disusul ditutur diberi bari nyanak alas sieukeun ngeong ka mana jalanna ka dieu baheula. Budak ayeuna mah hese dahar teh ngadon dipoyok inungna sorangan di jogedan. Bango, mengapa engkau pegang? Mana aku tak pegang? Hei, sebarang hakam. Pusing. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Tinggal kita memiliki PR besar tentang bagaimana memperkenalkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sejak dini kepada anak kita. Coy, ini yang terlahir ini manusia istimewa. Yang lahir ini tidak biasa. Muhammadun basyarun walaysa kal basyari bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Beliau memang manusia biasa tapi tidak seperti manusia biasa. Ibaratnya batu kora ngajajar ngajabrak sebarat truk takainya berbanding dengan satu berlian. Mantap tidak? Lalu bagaimana kau bisa mengatakan Muhammad manusia biasa sedangkan tidak biasa? Tuh di Batur Mang besan tuh. Sallallahu alaihi Muhammad besan di Batur Mang. Urang iluan besan yuk. Hah? Hoyong nyene? Betah? Kalau berudak jembe, ibu-ibu hoyong stop, hoyong lanjut. Hoyong naon? Berudak jembe, berudak. Ibu-ibu humpul. Ini soalnya di Batur Mang besan tuh. Tak hari di dia aku mas, stop atau lanjut? Ibu-ibu hoyong naon? Kela. Ini celi abdi gitu nu masalah. Asal ngomongin para buat puputan nih.
Tapi jangan ngaku-ngaku cinta kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam kalau tidak punya tandanya, coy. Tandanya yang pertama, ayyahtaru mujalasatal habib ala mujalasati ghairihi. Kalau kau memang cinta Nabi, duduklah di tempat yang Rasulullah menyukainya. Coy, mana Rasulullah suka? Tempat yang Rasulullah suka mana? Masjid. Rasulullah suka duduk di masjid, maka kau duduk di masjid berarti kau duduk di tempat yang disukai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah di mana suka? Rasulullah suka duduk yang di sana ada dibahas ilmu-ilmu Allah, berarti pengajian, berarti majelis. Ayo duduk bermajelis, siap? Di mana Rasulullah suka duduk? Duduk di rumah yang di situ ada anak yatim. Mau rumahnya berkah? Sok, jangan sampai berasmu hanya dimakan olehmu, istrimu, suamimu, anakmu. Kudu keasaan ku budak yatim. Jangan sampai hartamu hanya habis olehmu, istrimu dan anakmu. Kudu keasaan ku budak yatim. Oke, tidak? Oke. Kudu keasaan ngarah barokah. Di mana lagi Rasulullah suka duduk? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam suka duduk menerima tamu. Mantap tidak? Mantap. Rasulullah mah karang ngobrol jaminan ngan lamun tos aya SMA di payuna. Hebat tidak hebat? Tidak. Dah hebat ari kasumpingan tamu mah. Halo halo halo. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifa. Iman ke Allah berarti memuliakan tamu. Ini salah satu hebatnya akhlak Nabi. Suatu saat ada seorang perempuan yang protes kepada suaminya. Jadi gini Pak Lurah, kan Pak Lurah suka banyak terima tamu ya. Ini ada istri yang protes karena dia hidup miskin. Suami istri hidup miskin, sering terima tamu. Kata istrinya, cing atuh aa dari mas semah ya hayo. Lain tebunga, lain teresep, lain nyare. Ngan atuh hayo nyuguhan beak. Udah kopi ka warung geus 3 bulan dan katutup dah. Dari bahasa. Terus istrinya bilang, orang laporkan ke Rasulullah, hayu didik ke suami istri ngingkit kepada Rasulullah SAW, melaporkan kepada Rasul. Sahur Rasulullah SAW balik naros kepada suaminya, man terus sahur si ibi nyarios biar gitu, mohon ya Rasul, ya udah, uih wehula ayo nama, jawabannya besok nanti saya datang ke rumahmu. Halo halo halo. Ujang soleh ulah calik. Saya buka cicing, iya bahasa nyiuna ribuh gitu bahula nya, bahasa nyiuna mijah gitu ini agak buku mah di luhur ranjang, asup ke kolong ranjang dipakai kurang cobaannya di dapur, ayak itu sakalah mijah bahula nyiuna kekeraketan tak hasilnya gitu mijah, ampun lek cicing. Halo. Jadi itu perhatikan ya. Kan perempuan dan suami istri ini mengeluhkan. Perempuan ini mengeluhkan suaminya yang sering menerima tamu. Jawaban Nabi malah jawabannya besok sambil saya datang bertamu ke rumahmu. Hebat jawaban Nabi. Besoknya benar Rasulullah datang ke rumah itu tidak sendirian, ngapring dengan para sahabat. Pukul ini yang dikeluhkan deh. Salah kira dari Mas Emah, bingung nyuguhan. Kan ada junjunan sumping ngapring. Ya kalau nyuguhan. Ngobrol tengah bahas, ada ngobrol biasa. Setelah itu Rasulullah pamit. Rasulullah hanya mengatakan kepada pemilik rumah, lajoanan. Kumak. Baginda Nabi bersama sahabat keluar dari rumah melalui pintu. Apa yang disaksikan oleh pemilik rumah? Pemilik rumah melihat semua benda nu aya di bumi ngaluarkeun haseup anu hideung. Gelasna mun gelas teh mah, piringna mun piring teh mah, karpetna mun karpet teh mah, mejana mun meja teh mah, tembokna mun tembok teh mah, tekona mun teko teh mah, sadaya anu aya di bumi. Itu ngaluarkeun haseup anu hideung. Bayangkeun.
siga horor gitulah bayangkeun. Ngaluarkeun haseup anu hideung. Haseup itu ngumpul, ngagunuk. Haseup eta teh ngagunuk. Ieu bolak-balik we budak kampung jeung kabalna deui teh dipake teh. Mun kata jong kumaha nya? Nya bari ajeng-ajengan yeuna. Terus kali kasep soleh. Ieu bisi kata jong kabalna. Ieu misalna dia ngemik ke kabalna. Aing jadi podi kaganggu aya cerita ieu. Asli bulan mulu dia tahun ieu pangwir ngaji di dieu. Coba iklan asli. Baik ada haji ayat nabageur. Saya galau tadi. Balanja hebal untuk lantai 1 pembangunan asrama santri putra dan santri putri di pesantren saya yang baru can kalunasan. Alhamdulillah tadi saya ditransfer sama Pak Ustadz F dilunasan sama beliau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Doain dia selalu sehat. Ya Rabbal. Haseup keluar haseup dari semua benda di rumah, mengikuti punggung Rasulullah SAW, mengikuti punggung para sahabat. Keluar ada haseup hideung, semacam asap-asap hideung, nuturkeun tongong semah we. Semakin tamu jauh melangkah, semakin asap itu ngikutin tomong-tomong, lalu hilang terbawa angin. Tahukah apa itu? Segala keburukan yang ada di rumah itu dan keburukan pemilik rumah keluar dari rumah itu bersamaan dengan tamu itu pamit. Bahkan dosa tuan rumah keluar, dosa tuan rumah keluar tina awakna, keluar nuturkeun eta tongong semah berbarengan dengan semah pulang dorakan ala leungitan. Hebat tuh. Masya Allah. Patak sing bunga, sing bung, gaduh tamu teh sing bunga. Ima kadatangan ustad ngintip tina nako, ustad. Masalah mereka sumbangan. Kesopan sih mah, kadatangan ku ustad lain bunga. Sallallahu Nabi Muhammad. Oke, di mana lagi Rasulullah sallallahu alaihi wa ashabihi wasallam suka duduk? Beliau duduk di tempat itu beliau memikirkan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Jadi mun dihijikeun mah kieu pek resep mah ngobrol, pek wae teu naon. Ngan ulah ngobrol ngomongkeun bujurana. Ih mang apal tuh di Lebak aya rana anyar gede bujurna. Kalain eta nu dibahas. Tapi nu dibahas adalah kekuasaan Allah dan ilmu-ilmu Allah. Setuju? Yang kedua, wa ayyahtara ridal habib ala ridha ghairih. Kalau memang engkau cinta Nabi, buktikan engkau akan mengutamakan keridhaan Nabi daripada keridhaan yang lain. Maka bila kau hendak melakukan apapun, bertanyalah kepada dirimu, apakah Rasulullah akan ridho bila saya melakukan ini? Maka jelas, hadisnya jelas loh. Man kanat hijratuhu lillahi wali rasuli. Rasul di bawah-bawah loh. Jadi engkau ibadatnya karena Allah dan karena Rasul. Bukan hanya karena Allah, tapi karena Allah dan karena Rasul. Apa karena Allah? Cari ridhonya Allah. Apa karena Rasul? Cari senyumnya Rasulullah. Kenapa engkau menggelar maulid? Kami ingin mendapatkan senyum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kau membaca ya Nabi salam alaika? Kami ingin mendapatkan senyuman Rasulullah kepada kami. Kenapa kau menyayangi yatim? Kami ingin melihat wajah Rasulullah tersenyum. Gitu. Hebat deh. Yang ketiga, wa ayyahtara kalam al-habib ala kalami ghairih. Orang cinta Nabi mesti dia utamakan apa yang diajarkan oleh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam. Apa yang diajarkan Nabi, beliau nitip kepada kita 3 hal. Halo? Yang pertama, hubbi nabiyikum, cintai Nabi. Yang kedua, wa hubbi ahli baitihi, cintai keluarga Nabi. Yang ketiga, wa tilawatil Quran, cintai Quran. Siap? Siap? Di Purwakarta ayat tuh bapak-bapak tuh bisa maca Quran. Di Purwakarta ayat tuh ibu-ibu geus kolot tuh bisa maca Quran. Diajar tuh.
Oh. Abdi mah isin geus kolot di mana we neun era? Justru dibalik, saya malu saya tidak bisa baca Quran. Kuduna gitu. Iya mah, saya nggak bisa baca Quran. Diajar atuh enak ku guru nage ngingging ke Pak Ustad diajar alif-alifan nage era di mana we neun era? Dia lebih memilih saya malu kalau ngaji karena sudah tua. Padahal yang lebih baik seharusnya begini, saya malu geus kolot teu bisa baca Quran. Sok sia. Sok. Sok sia. Padahal bacaan sholat ge aya bacaan Quran di dinya. Sudah ibadah urang mah Gusti mun teu make syafaat ka teu ngasina palurah. Kalau kita nggak halo. Kalau manusia nggak dapat syafaat, aduh, Sapurwakarta Kanaraka kabeh mulai Indonesia. Nauzubillah min. Tapi kalau ada syafaat, insya Allah Sapurwakarta ke surga sadayana. Ya Rabbal. Amin. Ibadah urang ya Allah ya Rabbi. Karek takbiratul ihram geus aut-autan. Karek takbiratul ihram teh. Abdi baheula tahun barahanya 2000 genep pertama kali ke Mekah. Da usum salat lain salat ini malah jobatur we. Karena berbagai suku bangsa ada di sana. Takbiratul ihramna beda-beda. Aya anu takbiratul ihramna teh boros. Allah. Siga anu deuk ngagabruk muning gitu. Oh. Aya nu irit, irit. Allah. Aya irit sedikit. Aya anu naonnya riweuh. Jadi kan kuluna kan manahan kenca di anaknya. Katuh di luhur berarti kieu meureun turun kenca timpah ku katuh. Ieu mah nu turun katuh heula. Otomatis kudu dipulangkeun. Itu kebiasaan. Allahu Akbar. Gitu. Nu paling tertegal di mana ninggalin was-was. Duka aya duka henteu disinang kasih. Aya teu palurah disinang kasih. Salat teh was-was. Hese batur mah Fatihah geus beres mah nguyang eta takbiratul ihram. Oh salli fardal maghribi nawaitu salli astagfirullah a'udzu billahi minasy syaitonir Allah salli nawaitu salli fardal maghribi Allah astagfirullah salli aya nu kitu aya teuing rusuh teu puguh salat teh hayang geura anggeus mah nahan pipis mata ngalain nahan pipis mah wudu deui ka arah salat imang ngadon ditahan-tahan pipis wae lalaki mah gampang nahan pipis kan da gampang lalaki mah talian karet geulang lalaki nu masalah awewe kumaha nahan pipisna sok dicocokan kumaha kuterong kumaha akhirnya sholatnya terusuh dan terkuat hayang kajaman rusuh maca tahiyat atahiyatul barakatuh salawatu thayyibatulillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamati shalah Allahu akbar la ilaha illallah ke mana ya aduh khusyuk ibadah. Iya ibu-ibu yang paling ngitung artos pinter ngitung artos. Cing 100.000 tambah 200.000. Ibu-ibu 100.000 tambah 200.000 sama dengan 300.000 tambah 1,5 juta sama dengan tuh paling pinter ada angka jutaan gitu pinter. Tapi nah ibu ngitung 1, 2, 3, 4 salah wae. Aing ngitung jutaan jago pinter, aing ngitung 1, 2, 3, 4 salah wae. Hudang tina sujud Allahu Akbar. Kela ari dieu 2 rakaat, 3 rakaat. Aya nu kitu aya. Nu mana jelemana? Allahu Akbar. Ini teh 2, 3. Parah eta ngitung 1, 2, 3, 4 wae hese. Gusti. Andai tidak ada syafaat geus ripuh aslina
aslina mun teu syafaat ripuh matak seurang teh kumaha huwa turja syafaatu likulli haulin minal ahwali muqtahibi likulli haulin minal ahwali muqtahibi ya Rabbi bil Mustafa ya Sallallahu alaihi wa alihi. Kalau tidak ada syafaat ripuh, ya malaikat mah bisa ditakis. Jelema jago jurus, bisa ditakis malaikat. Dek ngomong naon? Hah? Mun teu aya syafaat urang nu dora kaloba siga kieu blus teh ka alam kubur. Geus beres dikuburkeun keluarga mah ari tinggal pun datang malaikat. Gegak. Hahaha. Man rabbuka. Orang soleh gampang jawabnya, Allahu Rabbi wa sayyiduna Muhammadun Nabiyyi wal Qur'anu imami wal Ka'batu qiblati wal mu'minuna ikhwani. Gampang. Tapi orang pendosa lisannya bergetar tak menjawab, man rabbuka. Man rabbuka. Akhirnya malaikat ganti bahasa. Kumaha malaikat? Salam dari Binjai. Man rabbuka. Salam dari Binjai. Benar tampuragna tadi perpak geus pahili tarang jeung debok jauh. Tapi ketika malaikat uduk nonyok deui, halo. Ini riwayat nih Pak, riwayat dari Al-Imam Hasan Al-Bisri rahimahullah. Ya. Ketika eta malaikat uduk nonyok deui, lihat salam dari Binjai. Pas dok ditonyok deui, pandangan malaikat liren kan AFK. AFK away from keyboard, tangannya tidak bergerak ngeleng. Pandangan malaikat ente dugi tonyokna kana lain. Tahu kenapa guys? Serizal. Bukan Serizal. Ya Kipli, alasannya adalah ternyata alasan malaikat tetiasa nonjok deui teh nenggel deui Syekh Hasan Al-Bisri disumpingan ku keluargana almarhum hoyong didoakeun. Syekh Hasan Al-Bisri datang ziarah ke makam tersebut, membaca sholawat sebanyak-banyaknya, lalu dihadiahkan kepada ahli kubur, serta merta gebuk-gebuk malaikat liren hari takene. Hebat tuh.
Tuh tinggal di selawat mah encan dugi keurusan neraka jeung surga, urusan anak karek masih kene di alam barzah sudah berlaku manfaat. Hebat teh, hebat teh. Mantap teh, mantap teh. Naon deui atuh alasan urang teu muludan? Oh cenah bid'ah, bid'ah di mana ngajina nu anggeus geus. Enggak kan eueuh contoh nanti Nabi cok saha soal-soalan we ngomong teh. Nya kan cenah oh nanya apakah nanya gitu. Apakah Nabi merayakan Maulid? Sok. Jawab kurang merayakan, ayo sok. Merayakan. Eta geuningan su'ilar Rasul an shaumi yaumi Itsnin. Nabi puasa Ramadan kalau ditanya sama umat, kenapa ya Rasul puasa Ramadan? Diperintah Allah. Kenapa puasa Syawal? Diperintah Allah. Kenapa puasa Arafah? Diperintah Allah. Kenapa puasa Ayyamul Bid? Diperintah Allah. Kenapa puasa Kamis? Diperintah Allah. Kenapa puasa? Diperintah Allah. Beda dengan jawaban, kenapa puasa Senin ya Rasul? Jawaban Nabi, fihi wulidtu. Aku puasa Senin karena aku merayakan kelahiran diriku sendiri yang terlahir di hari itu. Nabi sedang merayakan maulidnya diri sendiri. Apa cenah eta mah dengan puasa? Terus masalahnya di mana? Ya atuh puasa, biasa puasa sok naon deui. Urang ge osok puasa poe Senin hayo. Cenah ari eta muludan, atuh ngaji ari mana? Ieu mah ngaji, ngajina bulan mulud. Lamun ngaji poe Senin naon namina? Senenan. Lamun ngaji poe Rebo naon namina? Lamun ngaji poe Kamis naon namina? Lamun ngaji bulan Muharram naon ngaranna? Lamun ngaji bulan mulud naon ngaranna? Ngaran pirage kapina-pina teh kitu teh. So yuk, anu osok nyarek kurang muludan, mana sok tanya ke urang, mang mana sok ngaji dara osok, ngajina iraha ke ngarang, porbo, jam sabaraha, bada asar, cing pentah hadisna, mana hadisna ngaji kudu poe rebo bada asar. Hari kamu ngaji, saya sebulan sekali ngaji, sebulan sekali. Poe naon tiap Senin kahiji, tiap misalnya Selasa pertama sebulan sekali. Jam sabaraha ngajina? Ba'da subuh. Pentah hadisnya ngaji kudu sebulan sekali, bari kudu Selasa kahiji tiap bulan, bari kudu subuh. Mana dalilna mulai ya mah? Da eta mah penentuan waktu nggak disesuaikan dengan keadaan kita. Nu penting mah dipigawe we. Betul. Pusing. Ditolong pokoknya. Oh, waktu menunjukkan jam 11. Betah kene seuh? Nya ceuk ngamodal sorangan monam seuh. Ini mau cek gratis kudu nagih henteu. Saudara sudah. Enggak. Menurut ini aturan ya, kita bisa ngadain tabligh akbar saja sudah bersyukur. Alhamdulillah. Kita bisa ngadain saja sudah bersyukur, sudah uyuhan. Ya, ini jam 11. Kita jangan melewati batas. Ini sudah jam 11. Ya, kita masuk aja ke doa. Nu penting mah kitu we lah. Oke nya. Kaharto sepokona Nabi Muhammad top banget lah udah gitu. Shallu ala Nabi Muhammad. Yang mau bikin obat buat segala penyakit, silahkan siapkan airnya di tempat masing-masing, tidak perlu dikapanggungkeun. Ya. Obat buat segala penyakit, berkah buat segala urusan. Ustaz, baik. Doa tutup usaha. Ambilin 2. Ya, ini puncaknya ya. Ya, baterai. Wah. Ya, tutup ya. Tutup ya. Tutup doang. Diburu di memet saya.
Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fahtazal arshu daraba واستبشرا وازداد الكرسي هيبة ووقرا وامتلأت السماوات أنهارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الضرب بذرا في الخلق ودعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم على نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك Bapak Ustaz kemudian Bapak Ketua DKM dan Ketua Panitia dipersilahkan untuk bersama kami di panggung. Ya Rasul salam alaika ya Habib
buka telapak tangannya, ikuti dengan hati saja. Saya yang bersuara, kalian ikuti dengan hati saja. Allahumma ya Allah, hamba bersimpuh di hadapanmu, mohon ampunan atas segala dosa-dosa kami di masa silam, kecil atau besar, masih kami ingat atau terlupa, disengaja atau tidak. Tidak ada yang sanggup mengampuni salah kami, dosa kami, melainkan Engkau saja, wahai Allah ya Ghafur ya Rahim. Wahai Allah, kami memohon segala kebaikan yang terjadi pada malam hari ini, terimalah ya Allah yang terjadi pada malam hari ini, jadikanlah sababiah rahmat dan barokah ya Allah. Dan kami memohon kepadamu agar segala hal baik yang terjadi malam ini di sini kami hadiahkan pula pahalanya untuk ayah ibu dan guru-guru kami, untuk orang tua kami dan guru-guru kami yang telah wafat. Kami sadar diri belum bisa menjadi anak yang soleh untuk ayah kami. Kami sadar diri belum bisa menjadi anak yang baik untuk ibu kami. Namun waktu jua yang membuat kematian memisahkan antara kami dengan orang tua kami, sedangkan kami belum benar-benar menjadi anak yang soleh, maka kami memohon kepadamu ya Allah, jadikanlah bacaan salawat dan keberkahan, kebaikan yang terjadi malam ini sebagai tebusan kami untuk orang tua kami. Jadikan mereka sebagai hamba-hambamu yang berbahagia di alam barzahnya dan kelak menjadi penghuni surga bersama Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam. Ya Allah, izinkan kami bisa menyelesaikan semua permasalahan kami, baik kecil maupun besar. Engkau maha tahu apa masalah yang kami hadapi. Mudah bagimu memberi kami solusi ya Allah. Beri jalan keluar atas segala permasalahan yang kami hadapi, masalah apapun itu, khususnya yaitu silakan ungkapkan di hati masing-masing. Di hati, jangan bersuara, di hati saja. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم انك تعلم ما لم نعلم انك انت العزيز الاكرم. Sadayana Ramba